Los Entertainment MMA ပရိသတ်တို့မင်္ဂလာပါယနေ့ကမ္ဘာပေါ်ကအားကစားနည်းမျိုးစုံရှိတဲ့အထက်ကပရိသတ်တိုးပွားမှုအများဆုံးအားကစားကတော့ MMA လို့ခေါ်တဲ့ကိုခံပညာပေါင်းစုံပေါင်းစပ်ဖွဲ့စည်းထားတဲ့တိုက်ခိုက်မှုပုံစံအားကစားပွဲတွေပဲဖြစ်ကြပါတယ်အဲ့ဒီ MMA ပွဲစဉ်တွေကိုစီစဉ်ကျင်းပနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေထဲမှာ UFC, Onechampionship နဲ့ Bellator တို့ဟာမြန်မာ MMA ပရိသတ်ရင်းနှီးနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေလို့အကြမ်းများဖြင့်ဆိုရမှာပါကမ္ဘာပေါ်ကအကောင်းဆုံး fighter တွေစုဖွဲ့နေတဲ့ American ခြေဆိုင် UFC နဲ့ရှေ့တောင်အာရှဒေသက fighter အများစုကြီးစိုးထားတဲ့စင်ကာပူခြေဆိုင် Onechampionship တို့ဟာကမ္ဘာ MMA လောကကိုဦးဆောင်ထားတဲ့ပြိုင်မြင့်နှကောင်လို့ပြောရမှာပါဒီ season မှာတော့ဒီဖွဲ့စည်းနှစ်ခုကြားခြားနားချက်တချို့ကိုသုံးသပ်တင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် UFC ကို1993ခုနှစ်မှာ American Nevada ပြည်နယ် Las Vegas မြို့မှာစတင်ဖွဲ့စည်းခဲ့ပါတယ်2001ခုနှစ်အရောက်မှာတော့ Diwali ခံလူဆဲဆဲ UFC ကိုဒါနာဝိုင်းတဲ့တငယ်ချင်းတွေက$2 millionနဲ့လက်လွဲဝယ်ယူခဲ့ကြပါတယ်တက်တန်းအဖြစ်28နှစ်ရှိပြီဖြစ်တဲ့ UFC ဟာပွဲစဉ်ပေါင်း900ကျော်ကျင်းပခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်ယနေ့ UFC နဲ့စာချုပ်ချုပ်ထားတဲ့ကမ္ဘာထိပ်သီး fighter အရေအတွက်ဟာအမျိုးသား fighter အယောက်900ဝန်းကျင်နဲ့အမျိုးသမီး fighter အယောက်100ဝန်းကျင်ခန့်ရှိနေပြီးတော့စုစုပေါင်း fighter 600ဝန်းကျင်ခန့်ဟာ UFC ရဲ့အလှည့်ကျပွဲစဉ်တွေမှာဝင်ရောက်ရှင်ပြိုင်နေကြပါတယ်စင်ကာပူခြေဆိုင် One Championship ကိုတော့2011ခုနှစ်မှာလက်ရှိ One Championship ဥက္ကဋ္ဌထိုင်းလူမျိုးချက်ထရီစစ်တိုတောင်းကစတင်တည်ထောင်ခဲ့ပါတယ်။ကိုနှစ်သက်တမ်းပဲရှိသေးတဲ့ One Championship ဟာကမ္ဘာလူဦးရေ3ချိုး2ချိုးနေထိုင်တဲ့အာရှတိုက်က MMA ပရိသတ်တွေရဲ့အားပေးမှုနဲ့အတူလျင်မြန်စွာတိုးတက်ကြီးထွားလာနေပါတယ်။ Fighter တွေရဲ့ရည်သွေးပိုင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ UFC က One Championship တက်အပြတ်အသက်အသာရနေပြီးကမ္ဘာပေါ်ကအကောင်းဆုံး Fighter တွေရဲ့အိမ်မက်ကလည်း UFC မှာထိုးသက်ရဖို့ပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ဒါလည်းတက်တန်းအရ10စုနှစ်2နှစ်နီးပါးစောနေတဲ့ UFC ကအသာရနေတာမဆန်းပါဘူးပရိသတ်အရင်ကြီးဆုံးကမ္ဘာကျော် fighter တွေကလည်း UFC မှာပဲရှိနေတာပါ UFC ကသူ့ fighter တွေကိုပရိသတ်ရင်းနှီးအောင် promotion လုပ်တတ်တဲ့ policy ကြောင်းလို့ဆိုရပါမယ် UFC ကနာမည်ကျော် fighter တွေဟာ interview တွေပွဲမတိုင်ခင် media တွေနဲ့တွေ့ဆုံတဲ့ promotion ပွဲတွေမှာလိုအပ်တာထက်ပိုပေါက်ကွဲပြပြီးပရိသတ်ရဲ့စိတ်ဝင်စားမှုကိုရယူတတ်ကြပါတယ်အဲ့လို season တွေကနေပဲကမ္ဘာကျော် McGregor လို့ BMF ကမ္ဘာပိုင်ရှင် Max Diva လို့ပြည်သက်စိတ်ဝင်စားစေမဲ့ character တွေရှိနေတဲ့ကစားသမားတွေကိုမွေးထုတ်ပေးနိုင်ခဲ့ပါတယ်2019 August ကထိုးသက်ခဲ့တဲ့ McGregor နဲ့ Mayweather တို့ရဲ့ပေါင်းစင်ပွဲဟာပွဲမတိုင်ခင် fighter 2ဦးကြားတွဲဆုံစေတဲ့ promotion ပွဲတွေကို4ချိန်အထိပြုလုပ်ခဲ့ပြီးပြည်သက်ရဲ့စိတ်ဝင်စားစောင့်ကြည့်မှုကိုရယူခဲ့ပါတယ်One Championship ကတော့ဒီလိုအလေးထားတွေသိမ့်မရှိပဲကစားသမားချင်းချင်းအပြန်အလှန်လေးစားမှုနဲ့ရှင်ပြိုင်ကြတဲ့ပုံစံကိုတွေ့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုက UFC ပွဲစဉ်တွေကိုကြည့်ချင် pay-per-view လို့ခေါ်တဲ့ပွဲစဉ်အလိုက်ကြည့်ရှုခွင့်တွေနဲ့အခပေးရုပ်သံလိုင်းတွေကနေဝယ်ယူကြည့်ရှုရမှာဖြစ်ပြီးတော့အခမဲ့ကြည့်ရှုခွင့်လုံးဝမရှိတာပါ One Championship ပွဲစဉ်တွေကိုတော့အခမဲ့ပြည်တွင်ရုပ်သံလိုင်းတွေနဲ့အင်တာနက်ဓာတ်ရိုက်ထုတ်လွှင့်မှုတွေကနေအခမဲ့ကြည့်ရှုလို့ရနေပါတယ်ဒါဟာ One Championship ပြိုင်ပွဲတွေကိုပြည်သက်နဲ့လှည့်မြန်စွာရင်းနှီးစေခဲ့တဲ့အချက်တစ်ချက်ဆိုရင်လည်းမမှားပါဘူး UFC က MMA ပွဲစဉ်တွေပဲတည်တံ့ကျင်းပနေချိန်မှာအယောင်သွေးစုံတွေနဲ့ရိုးရာကိုခံပညာတွေစတင်ပေါက်ဖွားရာအာရှဒေသမှာ One Championship ကမွေထိုင်းလက်ဝဲနဲ့ဘောင်စင်ပွဲစဉ်တွေကိုပါစီစဉ်ကျင်းပပေးနေပါတယ်ဒီအချက်ကအာရှပြည်သက်ကို One Championship နဲ့ပုံမရင်းနှီးစေခဲ့ပါတယ်နောက်တစ်ချက်က UFC ကသူတို့ရဲ့ကစားသမားတွေကိုပေးထားတဲ့ထိုးကြီးပွဲစဉ်အလိုက်စုကြီးရုပ်သံကခန်းစားခွင့်စတာတွေကိုအတိအလင်းဖော်ပြတတ်ပေမဲ့ One Championship ကစားသမားတွေရဲ့ဝင်ငွေတွေကိုတော့အဖွဲ့အစည်းဘက်ကရောကစားသမားတွေကပါထုတ်ဖော်ပြောကြတာမျိုးလုံးဝမရှိပါဘူး UFC ကစားသမားတွေနဲ့ဒါနာဝိုက်ကြားမှာစုကြီးတွေနဲ့ပတ်သက်လို့မကြာခဏပြဿနာဖြစ်တာတွေရှိပေမဲ့ One Championship ဘက်မှာတော့ဒီလိုပြဿနာတွေလုံးဝမရှိတာကိုတွေ့ရပါတယ် UFC Champion တွေနဲ့ One Championship Champion တွေကြားမှာစုကြီးတွေအနေနဲ့ကွာဟချက်တွေတော့ရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ်ကမ္ဘာကျော် UFC ရဲ့နာမည်ကြီးကစားသမားတွေရဲ့နှစ်စဉ်ဝင်ငွေဟာဒေါ်လာတန်း10ကနန်းထိရနေကြတဲ့အချိန်မှာ One Championship ရဲ့နာမည်ကြီးကစားသမားတစ်ယောက်အနေနဲ့နှစ်စဉ်ဝင်ငွေဒေါ်လာတန်းကနန်းပြည့်ပါမလားဆိုတာကတော့မိကွန်းထုတ်စရာဖြစ်နေပါတယ်။မကြာသေးမီကမှ UFC ဥက္ကဋ္ဌဒါနာဝိုင်းနဲ့အဆင်မပြေဖြစ်ပြီး UFC ကနေနားသွားတဲ့ McGregor ဟာ One Championship နဲ့ပူးပေါင်းသွားမှာလားလို့ MMA ပရိသတ်တချို့ရဲ့မိကွန်းထုတ်မှုတွေရှိနေပါတယ်။ McGregor ရဲ့ UFC မှာရတဲ့ဝင်ငွေကိုOne Championship မှာဘလို့မှမရနိုင်ဘူးဆိုတဲ့အချက်တစ်ခုတည်းနဲ့ပဲအဖြေကရှင်းသွားပါပြီ။ McGregor One Championship နဲ့ပူးပေါင်းဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူး။တစ်ဖက်မှာလည်း UFC ရဲ့နာမည်ကြီးကစားသမားတချို့ One Championship ကိုပြောင်းရွှေ့လာတာတွေလည်းရှိနေပါတယ်။ Titan Flyweight fighter Demetrius Johnson, Bellator နဲ့ UFC တို့ရဲ့ Lightweight Champion ဟောင်း Eddie Alvarez နဲ့
welterweight တန်းကစားသမား Safe Knockout တို့ဟာ UFC ကနေ One Championship ရ fighter တွေဖြစ်ကြပါတယ်။ကစားသမားယူသွေးပိုင်းမှာ UFC ရဲ့ကစားသမားတွေဟာ weight တန်းအလိုက်ကမ္ဘာနံပါတ်1နေရာတွေမှာရှိနေပေမဲ့ One Championship ရဲ့ weight တန်းအလိုက် champion တချို့ကတော့ကမ္ဘာအဆင့်ထိပ်ဆုံးအယောက်90စီးရင်မှာတော့မပါဝင်နိုင်တာကိုတွေ့ရပါတယ်။တေချာတာကတော့ One Championship ရဲ့ကစားသမားတွေရဲ့အရေးသွေးဟာ UFC နဲ့ Bellator တို့မှာကစားနေတဲ့ fighter တွေနဲ့ရှင်ရင်နှိမ့်ကျနေပါသေးတယ်။တွေ့ကြပါလား။ Bye bye. Lethwei versus Muay Thai. The Burmese sport of Lethwei has come into the stage of MMA mainstream recently, seeing a huge surge in interest from around the world. Lethwei, known as one of the most brutal martial arts in the world, as the sport is done bare naked with only tape and gauze on the hands, and fighters are allowed to strike with their fists, elbows, knees, feet, and unusually headbutts are permitted. With some of MMA audience now left wondering, the question is, Lethwei a better sport than Muay Thai? Both Lethwei and Muay Thai are similar in so many ways, namely, the main striking techniques of elbows, knees, shins, feet and fists. But what separates the two are that Lethwei fighters use wraps only on their fists, and most lethally, headbutts as one of their key weapons. Lethwei is believed to be created over 1,000 years ago before Muay Thai is started. Muay Thai and Lethwei focuses on the standard aspect of hand-to-hand combat. Watching these two sports, you will see great similarities in their stance and striking technique, with only a borderline separating both Thailand and Myanmar. Both of these Southeast Asian nations share very many historical and cultural similarities. Along with both countries being majority Buddhist, they also share their deep affinity for their beloved striking arts. While in Thailand, we see the martial art of 8 limbs. Next door in Myanmar, formerly known as Burma, they had to go one better with the art of 9 limbs. The martial art of Muay Thai is known as the art of the 8 limbs, due to its striking techniques consisting of punches, elbows, kicks, and knees. However, Lethwei expands on this by including allowing of their practitioners to strike with their head, therefore giving Lethwei the name of the art of the 9 limbs. Lethwei doesn't allow the use of padded gloves, but rather traditional hand wraps usually made from a gauze type of material, which is then taped. Tightly bound, they offer minimal protection and are more to protect the fighter's hand rather than their opponent. Punches and strikes with the hands are favored in Lethwei over kicks in Muay Thai, and this is where the vast majority of the damages happened. In clinching situations, the fighters can throw devastating elbows, knees, and in Lethwei's case, brutal headbutts. Muay Thai is very similar to Lethwei in so many ways, but for many Burmese, in addition of boxing gloves meant that Muay Thai has become the more easy route for fighters to take. And with a great deal of rivalry between both schools of fighters, some do make the transition from one to the other, learning along the way whether the sport is truly for them. Lethwei appears to take all the good elements of Muay Thai, combined with bare naked boxing and headbutts, and has been deemed by many as the most violent combat sport on the planet. Yet, only now is beginning to gain momentum on the world stage, with all manner of violent knockouts and highlights becoming more easily viewable on platforms such as YouTube. Previously, Lethwei matches lasted until only one fighter was left standing. Now, Lethwei has 3 minute 5 rounds like Muay Thai.
While Muay Thai uses a point system for scoring the fights, lethwei has their own unique and more primitive rule to win. Lethwei fighters have to knock out their opponent or cause them to withdraw from the match due to an injury with a 5 rounds time frame. Otherwise, the match ends in a draw. Muay Thai scoring system weights kicks more than punches, so this type of attack is heavily favored in their matches. Due to low weight, lack of a scoring system, their fighters tend to incorporate punches more in their striking combinations. Lethwei also has an injury timeout component that doesn't exist in Muay Thai. This injury timeout rule lets the cornerman revive their fighter. Due to this injury timeout, as well as lethwei's rules to win and the fighters not wanting to receive a draw result, lethwei fights can be more aggressive, bloody, and reckless compared to Muay Thai. The WLC World Lethwei Championship, established in just 2015, which based in Myanmar. The Lethwei World Championship has opened the door for foreign fighters to test themselves against the best in the world. With yet another adjustment in the rule set, the championships made a conscious decision to make the sport more brokers-friendly and bring it in line with both Muay Thai and MMA in terms of rounds and breaks. The one big advantage lethwei has over Muay Thai in relation to MMA is how lethwei fighters are used to fighting without thick boxing gloves. Unlike boxing and Muay Thai, MMA gloves have less padding to hide behind. Those aspiring to compete in MMA will have to break the habit of hiding behind thick boxing gloves, since it is no longer available option in actual MMA combat. Therefore, a Muay Thai practitioner transitioning to MMA must adjust their striking defense to adapt for this, while lethwei fighters are already used to it. The negative aspect of a lethwei fighter transition to MMA is that their habit strikes are illegal in MMA. Furthermore, their aggressive and reckless fighting style can cause them to be out of position and more exposed to being taken down. While the martial arts of Muay Thai have gained prominence in MMA, we have to wait and see what the future holds for lethwei. Lethwei fights are known for their brutality, which for some makes it quite unpalatable. However, with growing interest and a steady stream of fighters from outside Myanmar showing a keen interest and knack for the sport, it may not be too long before we do see lethwei finally go more mainstream. If you haven't subscribed to our channel, please click the subscribe button below and we will come back on next week. Thanks for watching. Stay tuned. Bye bye.